Miren, aquí también le voy a dar comida. Ya le estoy dando comida. Miren, esto estamos comiendo. Nos dieron espagueti con carne, arroz y ensalada. Y por ahí está el niño. ¿Qué será que a todos los niños les encantan los espaguetis? Sebastián durante la semana hice y él le encanta o sí le gusta. Yo creo que no hay ningún niño que no le gusta, ¿verdad? Entonces vamos a comer ahorita, chicos. Ahora sí vamos a perder la dieta, chicos. Voy a agarrar soda, coca. Todos los sábados siempre tomo soda porque acá siempre traen de Pepsi, coca o otro Fanta. Entonces aquí sí se va de perderla. En la casa nunca tomo soda, más que agua. Entonces ahorita sí vamos a agarrar. Pero Sebastián sí no, él solo toma agua. Aquí tiene su botellita con agua. ¿Ah? ¿Qué pasó? Cuando abre la boca le ven a dar muelas a Sebastián. Por eso no ha dejado de estar salivoso, porque no le ha dejado de salir dientes. ¡Wow! ¡Qué bonitos shoes! Ahora anda estrenando sus zapatos que le compramos ayer. Cuando venimos mi esposo se los limpió bien. Ajá, los lavó bien, dice, y los puso a secar en la lavadora. Entonces le ha quedado bien. Miren el outfit de Sebastián, su camisita y su short azul. Y miren, esos son los zapatos, sí le quedaron bastante bien. Miren, cabalito a su medida. Ya se lo quitó, él se los quita. Y mi esposo cuando venimos ayer en la noche en la casa se los lavó a mano y de ahí se los metió a la secadora a secárselos. Miren, quedaron como nuevos. Mi niño me lo dice Yayon. Me dice Yayon, ese niño que no puede salir para nada. Mira, han metido a Sebastián en ese cubo. Pobrecito, ese niño me lo encerraron porque mucho molesta, dicen. Y él bien feliz adentro, mira. Mucho molesta, dicen, por eso lo encerraron. Sebastián, Sebas. Oh, tontón, tontón. Hola, mi amor, pobrecito, me lo encerraron. Mira. ¿Hicieron la casa más grande? Sí, para nosotros. Oh, wow, miren, ve. Aquí están las niñas jugando. ¿Y Sebastián? ¿Papi? Wow, mi amor está jugando. Con a Dani, con a Allison. Berlín. Vamos a ver a dónde se ve ese niño. Por acá. Niño, Sebastián. Ahí está bien quietecito. Ahora ya se metieron todas al cubo. Esta es su puerta. Para que no se va Sebastián. Sebastián. Danielita, hola. Hola. Ahorita yo se lo doy. Vamos para la casa. Ahorita ya Sebastián se está despidiendo de sus amigos y de las amigas también de acá de la iglesia. Mira. Hi everyone. Ya todos están yendo para su casa. Es para YouTube. Yo, follow me at emans_steel2 on Instagram. Loco.
Ya llegamos acá al pueblo donde vivimos, pero vamos a pasar a comer baleadas. Ya las encargamos y ya solo hay que entrar ya. Ahorita venimos llegando. Allá están bajando ya Sebastián. Las íbamos a encargar para irlas a comer a la casa. Pero mejor no, mejor las vamos a comer acá para que no vayan frías. Vaya, te verás quedar, pero ya estoy hasta aquí. Hay que traerle una silla al niño para sentarse. ¿Gustan encurtidos? Sí, por favor. Ok. Gracias. ¿Puedo llevarme esto, verdad? Sí, sí. Con permiso. Cuidado con el baby, se los voy a colocar por acá. Sí, sí. Pueden agarrar de tu teléfono. Ok. Ok, gracias. Este de maracuyá. Este está bien rico. No está mal lindo. Esa es la suya. ¿Traes el bote? Aunque no se puede. No se puede traer el bote. Hola, ¿cómo están, chicos? Miren, ya estamos listos con Sebastián, ya nos bañamos, ya le puse su ropita, ya lo peiné y ahorita vamos a ir a almorzar porque ahorita son la 1 de la tarde, ya nos levantamos a las 9 de la mañana. Bueno, a las 8 nos levantamos, pero nos despertamos como a las 7:30 en todo lo que nos levantamos. Ahora ya no estoy yendo a trabajar los domingos, entonces ya hoy ya me despierto con Sebastián. Y en la mañana pues lo que estuvimos haciendo, desayunamos, limpiamos un poco, después yo me bañé y a él también se durmió como a las 11 y se acaba de despertar hace ratitos y lo bañé. Ahorita vamos a ir a almorzar. Así está comiendo sopa de verduras, pollo y brócoli también. Después de que murió ella, se murió una niña también. Todo lo que era Voy a comer, miren, de lo que sobró ayer: pollo, arroz y un poquito de espaguetis. Y aquí está la comida de Sebastián y unas papas. Ahora no me he maquillado, solo me he echado crema y me hice las cejas, pero no me he echado base ni nada de eso. La verdad que me levanté, me bañé, pero no me dieron ánimo de maquillarme. Ahorita voy a ir a las oficinas del trabajo porque teníamos una reunión hoy a las 4 de la tarde. Entonces no sabemos qué nos van a decir. Pues ya a inicio ya nos dijeron, nos mandaron unos mensajes al grupo que solo nos van a estar dando 3 días de trabajo, 3 días a la semana. Entonces, porque la empresa ha tenido bastante disminución de clientes, no han tenido muchos clientes, no sé qué problema tuvieron y el seguro de esos clientes les sacó todas esas personas. Entonces ahorita ya no hay como mucho trabajo y somos bastantes empleados, somos como 35 empleados de esa compañía. No sabemos si van a sacar personas porque la verdad que hay poco trabajo y no sé, ahorita vamos a ver qué es lo que se va a hacer o si han cambiado de opiniones, no sabemos todavía. Entonces, chicos, vamos para allá ahorita. Luego cuando salga les cuento.
Sebastián. Chica, qué chivo, mi amor. Qué chivo, bebé. Aquí ando, dice Sebastián. Voy a sentar un rato aquí en la hamaca para platicar con ustedes. Sebastián ahorita lo anda el papá. Y pues yo acabo de venir, vine quizás como hace media hora. Ahorita le estaba dando teta a Sebastián y lo quise dormir, pero no se durmió. Entonces me vine aquí para afuera porque ahí anda él con el papá. Miren, Liz andando con el papá. Le gusta estar con el papá porque el papá lo anda cargando, anda jugando con él. Yo siempre lo cargo y todo, pero como a él casi no lo ve al papá, solo lo ve cuando viene en la tarde o algo, pues le gusta estar con él. Pues le quiero contar lo que nos dijeron en la reunión. Y no, el carro lo tuve que dejar, mi carro que yo andaba usando, porque como les había mencionado, nos van a dar 3 días a la semana. Y y vamos a compartir, vamos a hacer parejas, como se trabajan los 6 días hasta sábado, pero con la otra persona que va a trabajar 3 días y yo 3 días, entonces vamos a compartir el mismo carro, vamos a compartir la tarjeta del gas y las tablets también las vamos a andar cargando, porque ahí donde firmamos y ahí es la hora del cliente, a qué hora se recoge y el lugar donde se recoge. Entonces pues vamos a usar el carro de mi otra compañera con la que voy a trabajar. Y el mío lo tuve que dejar porque el de ella creo que está bastante bueno. El mío ya andaba fallando, necesitaba unos cambios de unas cosas que pedía, entonces agarramos ese. Ahora voy a trabajar lunes. Yo quería trabajar lunes, martes y miércoles. Y la chica pues tendría que trabajar jueves, viernes y sábado. Dice ella de que martes no puede trabajar porque tiene cosas que hacer, no sé, un compromiso. Entonces me pidió que si yo trabajaba martes, jueves y viernes. Y pues le dije que sí, que estaba bien, pues porque supuestamente nos han dicho que solo es por un mes. Y que pues todo va a volver a la normalidad, porque la compañía pues tiene como otras ideas para podernos dar trabajo. No sé qué es lo que ellos están planeando, pero que supuestamente es por un mes. Esperemos que solo sea un mes, porque trabajar 3 días va a ser bien poco. Y bueno, hay muchas personas de que yo tengo unas primas que ella trabaja ahí, es madre soltera. Tengo también otras amigas que son madres solteras, entonces a ellas no les conviene. A nadie le conviene trabajar solo 3 días, más cuando uno está solo y tiene hijos. Pues cuando tenemos una compañía o tenemos a nuestro esposo, pues ellos con el trabajo de ellos y con lo poquito que nosotros ganamos, ya como que va uno saliendo mejor, pero uno solo le cuesta más. Entonces esperamos de que solo sean 3 semanas o un mes para que todo vuelva a la normalidad y ver si vamos a trabajar ya todos los días como estábamos, porque si no van a haber muchas personas que se van a salir porque no les va a convenir ese trabajo, o a lo mejor puedan tener otro trabajo de otros días, o un trabajo por las tardes, así por horas. Pues yo quisiera conseguir otro trabajo así, pero yo no puedo porque yo tengo a mi hijo, entonces, y tengo que cuidarlo a él, tengo que ver por él. O sea, no me gustaría ir a dejarlo a otro lado porque no está acostumbrado. Él también siempre ha estado aquí, siempre lo he cuidado mi mamá, o ahorita que lo cuida mi prima, entonces por eso no. Pero cuando uno es madre soltera, pues ni modo, tiene que dejarlo en una babysitter. No hay más opciones para poder uno trabajar. Entonces hay que, primeramente Dios, que esto se solucione para todas las personas que estamos en la compañía, y que quizás se va a hacer un poco más difícil estas semanas porque solo va a ser un trabajo de 3 días y va a ser menos dinero que se va a ganar.
eso les quería contar, que así vamos a estar trabajando por casi por un mes. Entonces hoy voy a tener más tiempo para estar con Sebastián, para grabarles. Ahora voy a estar más activa porque voy a tener más tiempo para estar cocinando, para estar limpiando, porque mañana no trabajo, trabajo hasta el martes, primero Dios, y jueves y viernes voy a estar trabajando. Y si tal vez van a haber algunos días que podamos cambiar de días, porque me dice la muchacha, si usted quiere un día que tiene una cita o algo que tiene que hacer, pues lo cambiamos. O sea, nos dejaron a la opción que nosotros nos pongamos de acuerdo con nuestra pareja. Entonces, pues así estamos. Bien. Miren, Jason, salude. Hola. Hola, dice. Y me dijo, hola doña, ¿cómo está? Y el número de la Me dijo, ¿A qué hora se vinieron, Gabriel? Después como te veniste. Ya nos pillaron. Miren unos Porque chiles toreados. iba quedando. qué chivo tu Si zapato. hubieran, digamos, 2 o 3 trabajadores toda la semana, Carne. hasta que como los domingos. Y pollo. Sí, pero ¿quiénes van a trabajar? Porque la hermana no quieren, no hay dinero. ¿Y qué es lo que hacen? ¿Qué es lo que estaban haciendo? Bueno, la verdad que La vista ocupada. Thank you. Dáselo, Le. Ya comió la niña, yo le contaron. Allá está chica. Dichas, ahora que me acuerdo, aquel día que ocuparon el carro, pasaron un Easy Pass, un toll. ¿A dónde fueron? Danielita. Le ha llegado un cobro de Easy Pass, pero yo no supe para el trabajo. Ella dice que están brindando. Esperen. Mándamelo. Ay, no tengo teléfono. ¿Qué le pongo a tu teléfono? Mami. Mami, ¿voy a meter esto después? ¿No ves que había perdido la carta? Hola mis chicas bellas, ya estamos en un día lunes, ya estoy levantada desde las 7:30 y ya me levanté porque quiero hacer unas pupusas para consentir a Sebastián, a Danielita, para comer rico. Ahora tengo casi todo listo, ya hice la masa, los frijoles y ahorita ya puse los tomates para la salsa. Tengo la plancha llena, solo le caben 6. Tengo que esperar esas para poder seguir. La salsa ya casi la voy a licuar ya los niños ya tienen hambre, entonces tengo que apurarme para terminar, para darles comida. Ahora no fui a trabajar. Ayer les estaba comentando de que iba a trabajar solo martes, jueves y viernes. Pues ahora amanecí un poco más durmiendo. Siempre me levanto 10 o 15 a las 5. Entonces ahora me quedé un rato más durmiendo. Me levanté me desperté como a las 6:30, porque ya cuando uno se acostumbra a un horario ya no sentís ganas de seguir durmiendo. Por ejemplo, a mí me dolía la espalda, ya me quería levantar, entonces mejor me levanté a lavarme la cara y a cepillarme, y ya después dije yo mejor me voy a poner a echar pupusas, porque pues queremos comer rico y las pupusas a nosotros nos encantan.
hoy en el día quisiera hacer algo productivo para no que se pase el día así rápido. Necesito jabón para lavar platos, jabón para ropa, entonces estoy chequeando que quiero ir a la farmacia a ver si hay algún tipo de descuento, si hay alguna oferta en lo que necesito para poder ir a cuponearlo. Y no sé si hacer la compra hoy o hacerla hasta mañana. También estoy con eso dudando, no sé. ¿Va a comer pupusas? Coma pues. Así ve. Qué rico. Él más que todo se pone a jugar con el plato. Tengo que estarle dando yo porque él a jugar se pone. Vea, mi amor. Vaya, se va. ¿Y ustedes no le echaron salsa? ¿Ves? Dani, verás apagado el tele, si no, no va a comer Sebastián. Puedo estar viendo. Vaya, a comer. Ahorita es tiempo de comer. Hasta el pelo te vas a llenar, así no. Coma. Mira, pues, a jugar se pone. ¿Ve? Ahora se va a comer su fruta. Pues, coma. Ya Sebastián ya comió. Ahora voy a comer yo. Miren, aquí están las pupusas, salsa, curtido y un café. Ahorita voy a ir a hacer la despensa, a comprar, porque estaba revisando la refri, no tengo tomates, los huevos se están terminando, entonces ahorita voy a ir mejor a hacer la compra ya, porque si me espero hasta el miércoles o hasta mañana, pues no, necesito varias cosas que no hay ya, papas, aguacates. Entonces voy a ir ahorita, pero creo que solo voy a ir a la tienda, a Walmart y a la tienda hispana, porque quiero ir a comprar también pacaya, que ya viene ya viene como en un bote, como preparada ya. Entonces eso solo está en la tienda hispana, el queso, la crema, plátanos también. Entonces voy a ir ahí. Y creo que a Walmart, no sé si ir a Aldi, porque a veces en Aldi a veces encuentro cosas y a veces no, así estoy. Entonces no sé si ir a Aldi o a Walmart, pero voy a ir, ahorita voy para allá a comprar. Ya mañana también me voy para mi trabajo y no sé a qué hora voy a salir, porque ahora al parecer está un poco más complicado, porque mi hermana fueron hoy a trabajar. Y hay una que no ha venido y ya son las 3 de la tarde, desde la mañana que se fueron. Ha estado bien complicado porque los clientes no han estado saliendo. Hay otros que las direcciones no son las correctas y uno tiene que ir a otro lado, los anda buscando. Entonces está bien complicado por ahora, dicen. Entonces mañana no sé a qué hora voy a salir. No sé qué clientes me van a dar porque todos los han movido, han puesto diferentes clientes. Entonces mejor, por eso me vine hoy, mejor hacer la compra, más seguridad, porque ahorita estoy en la casa y tengo tiempo, no sé, mañana. Y pues para esperarnos hasta el miércoles tampoco, porque no hay varias cosas que no tenemos. Están bien verdes, pero voy a llevar estas para que se maduren. También una piña.
fresas. Más naranjas porque las naranjas no pueden faltar. Ojalá que estén dulces. Y de también llevo papas y voy a llevar de estos. Voy a llevar uno de estos. Quería llevar papel higiénico, pero no hay. Del que vale como 19, pero es uno grande que trae. Aquí lo ponen, vale 18.99, pero no hay de ninguno. Jabón no sé llevar de acá. Miren, vale 12.99, pero no sé llevar porque yo lo cuponeo en la farmacia de la Walgreens. Entonces acá no llevo jabón. Voy a llevar de estas latas de tomate para cuando se hacen espaguetis. Y también venía por las tostadas, porque ahora están comiendo bastantes tostadas porque no estamos haciendo tortillas, pues dicen que les gustan estas, entonces voy a llevar 2 porque rápido se acaban. Ahorita nos vamos a ir para el área donde está el pollo y la carne. Solo hay así y la bandeja grande está aquí abajo. Vale 11.99. Voy a llevarme una de estas. Ahora sí ya llevamos todo y vamos a ir a pagar. Ya salí de la tienda. Ahorita me voy a comer un helado de los que compré, porque la verdad que no he comido, pues quería comer hasta que llegara a la casa, pero se me antojó, miren. Lo voy a comer ahorita y voy a pasar a la otra tienda a comprar lo que me falta y ya nos vamos. Pasé a la tienda de Target porque está cerca de la tienda hispana, pero miren, quiero llevar unos labiales. Tengo estos dos acá, son de esta marca, pues este me gusta el color, miren. Y este es de fruta, pero se ve bonito el color también, miren. Entonces no sé si llevarme los dos o también de este que es como de frutas. Está miren, pero este creo que no tiene color. Entonces sí, quiero probar unos diferentes porque solo tengo los que compré en la otra tienda, entonces quiero llevar dos. Miren estos, yo los veo bien el color, están bonitos.
buscando también para las pestañas. Cuando me pongo pestañas y me las retiro, necesito, es como para retirar pestañas postizas, para que no quede la pegada en la pestaña de uno, de la natural. Entonces ando buscando eso también, pero eso sí no sé si viene aparte o viene con las pestañas. Muchachos, ya salí de la tienda y pues lo que andaba buscando no lo encontré. Solo compré los labiales. Miren, compré este, que es un color un poco más mate, trae brillo pero un poco más mate, y compré este otro que es de frutas. Ese sí es más brilloso. Aquí ya me lo apliqué, me puse los dos. Primero me puse este y luego me puse este de brillo. A mí me gusta natural, no me gusta que se vea un poco de color y también algo brilloso, como más hidratados. Miren, así me quedó. Aquí creo que tengo algo, no sé, creo que me lo arranqué quizás con la uña y me ha quedado como sangre. Pero en fin, miren, así me quedó. A mí me gusta bastante. Y lo que andaba buscando no lo encontré, porque andaba buscando es como un gel para retirar estas pestañas, y cuando uno se las quita. Cuando uno se quita la pestaña, queda como pegamento en la pestaña natural. Entonces eso es para aplicárselo y eso se cae, es como una vaselina que se va cayendo la pega que queda en la pestaña natural. Entonces eso es lo que estaba buscando, pero no encontré ni con las pestañas ni aparte. Entonces me va a tocar pedir en Amazon del que ya tengo, porque ya se me está acabando, para que me lo envíen, porque de esas no las encontré. Y eso es lo que compré, chicos. Tenía una tarjeta ya que me habían dado la vez pasada que compré los Pampers en Target. Entonces me la quería gastar porque casi no sé comprar en esa tienda. Entonces por eso fui a buscar eso, pero no encontré. Me terminé llevando otra cosa, pero estamos bien. Y sí, ya quería también unos labiales. Y pues creo que hasta acá lo voy a dejar. Voy a entrar a esta tienda hispana, pero no les voy a grabar porque voy a agarrar rapidito lo que necesito. Solo son pocas cosas que voy a agarrar. Entonces acá lo voy a dejar. Ya hoy les quiero subir este video, hoy por la tarde, porque ya se me está haciendo un poquito largo el video y no quiero que tampoco se vayan a aburrir o algo. Gracias, chicos y chicas, por estar acompañándome hasta cuando termina mi video. Sé que muchos de ustedes entran y se quedan hasta que termina. Hay otras que rápido lo ven un ratito y se salen, pero gracias por sus likes, también por su comentario. Yo las estoy leyendo. Se les olvide activar la campanita para que YouTube les avise cada vez que subo video. Subo lunes, miércoles y viernes, y a veces que tengo otro video extra les subo cualquier día de la semana, pero sí, todos los días estoy grabando. A veces grabo más, a veces grabo poco, por eso solo les subo 3 días a la semana. Pero para las que son nuevas, gracias por estarse suscribiendo. Bienvenidas a esta familia. Sé que estoy empezando yo con esto de los videos, y la verdad que me siento contenta por el apoyo que ustedes me están dando, y vamos para adelante. Y yo siempre les leo los comentarios. Si ustedes tienen sugerencias o tienen alguna duda o quieren que les haga un video diferente, ustedes escríbanme y yo, si los puedo hacer, con gusto lo hago. Estoy acá para aprender también, porque estoy aprendiendo todo este proceso de los videos. Apenas voy para 2 meses. Y gracias por todo. Y gracias por acompañarme. Que tengan un inicio de semana bonito. Que Dios las bendiga. Bye.